Buset dah. Gombrang gambreng di kampung orang. Emang lu kira di kampung gak ada motornya? Pengawas lagi. Ayo Baji. Eba, selatan sedikit. Ketemu di dalam sampai. Sapa tuh sampai. Masih sudah sampai. Buset, buset. Eh bang, lu dari tadi buatin songong amat bang. Iya, apa emang? Gombrang gambreng di kampung gue, emang lu kira kampung gak ada orangnya? Eh buset, emang ada orang ini? Kalau lu lihat apa ini orang? Kata gue di kuburan. Buset, gak enak banget tuh kalau ngomong bang. Iya. Bang, lu tadi lu ngucapin salam belum, permisi belum, apa-apa belum? Lu mau lu apa? Eh ini bang, rumah gedong, rumah Belanda. Pagernya kawat kayak nggak besi. Ini yang nggak motor rombongan datangnya dari mana mau kemana, tapi kalau mau lewat kampung sini kudu permisi. Eh buset, jadi kalau mau nengok kampung sini udah permisi nih bang? Kudu bang. Eh bang, Apa? Bibir di kolam makanya buat semaput. Cakep. Assalamualaikum buat bibi-bibi yang di dapur. Buset dah. Masa buat bibi yang dapur? Eh bang, makan daun salam barengnya tukang yang punya belek. Iya. Waalaikumsalam orang jelek. Buset, Nah. bang ganteng begini kata orang jelek lo. Lah emang jelek muka lu pada tunjuk begitu. Eh bang, Apa? di sekutang ke pasar Jumat. Cakep. Mampir dulu ke Keramat Jati. Cakep. Ayo datang dengan rombongan dengan segala hormat. Cakep. Mohon diterima dengan senang hati. Nah, kan kalau sini makan enak nih didengarnya. Nah, iya dah. Salam dulu, adem ya kan. Nah, iya, Daripada tadi gumbrang gambreng kampung gua lu enak-enak banget tuh. Iya, Emang lu mau kira, di mana nih, Bang? tuh. Oh, tadi tadi. Buset dah. Ini bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan ke biji-bijinya. Ketelek, Bang. Datang abangnya datang kemari, ayo pengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi pengen tahu aja, Bang. Iya. Cek, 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 cek. Bang, Apa? ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Cakep. Kalau bukan lantaran sekolah yang ada di dalam, nggak bakalan kayak di mari. Buset, berarti ente-ente pada datang sini nih rame-rame. Kalau gua datang itu sekolahan. Lah iya, besok masuk ke sekolah ini kita. Lah bang, jangan gitu bang. Lah, iya. Nih bang, dengerin. Ah, Nggak salah abang beli lemari, tapi sayang tuh lemari nggak ada kuncinya. Cakep. Nggak salah abang beli lemari, tapi sayang tuh sekolah udah ada yang punya. Siapa yang punya, Bang? Bukan gua. Eh buset. Nah. Orang panjang kamu Jawa juga ya? Buset, jangan ditanya, kudu jatuh begini. Buset. Bang cerucut kuburan Cina, kuburan Islam ayah ngajin. Cakep. Biar katanya sekolah udah yang punya, tetap ininya aneh jadin. Buset, berarti terus nih lu masuk. Lah iya pengen masuk gua. Bang, masuk nih. Ah, iya. Eh, Bang, lu gak semudah bolak-balikan tangan, lu masuk sini lah, Bang. Oh iya, gimana tuh jadinya? Iya, Bang, lu masuk sini ada pantun buat lu, Bang. Iya. Ikan buntal mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Kalau abang dan rombongan emang pada masuk, Iya. abang perlu penuhin dulu persyaratannya. Oh jadi kalau mau masuk sekolah kudu ada syaratnya, Bang? Lah kudu, Bang, emang kata lu kudu buat kerja doang ada syaratnya. Masuk juga kalau ada syaratnya nih. Coba dia sebutin aja soalnya apaan? Buset, ini mah namanya nantangin itu. Lah udah begitu, Bang. Nah, nih Bang, udah lu print dari Tangerang ke Kabupaten cari menantu. Iya. Pasang kuping abang terang-terang, artiin dulu nih ayo punya palang pintu. Ini namanya palang pintu jadi. Lu bilang ini palang apaan? Kata gua teh palang gajah. Buset, itu aja palang kereta lebih gedean, Bang. Eh Bang, Apa? bintang seawan apa? Ayo hitungin satu persatu. Berapa banyak abang punya jagoan? Ayo adepin satu persatu. Buset, ini mah lawannya tugas ini mah. Lah, Lu belum tahu-tahunya lu, Bang. iya. Lu kalau gitu mah gitu mah. Ada lu. Lagu orang Betawi, Bang. Eh, nih Bang, lu kalau pengen masuk, lu kudu ada dulu sama itu gua. Emang lu berani? Lah berani, Bang. Mana Mana nih? jagoan kan lu? Nih, jagoan gua nih. Kenapa itu? Dia Apa? 7 hari 7 malam. Ngapain? Apa yo? Apa? Berpendam di kulkas. Buset, pasang di petun kebayang. Eh Bang, nih dengerin emang udah punya jagoan, gua juga punya. Mana jagoan lu? Nih Bang, 3 hari 3 malam Ngapain? nyapuin padang pasir. Buset, lah, pantesan keras. Pantesan, jangan tanya. Udah Bang, jangan langsung banyak bacot dah. Yang penting mah udah nih, anak murid kita duelin dulu lah gimana. Oke dah, lu siap kan? Lu jangan bangun ya. Iya bang, bang, bang. Berani kan? Berani Bang. Berani lah. Siap. Mudah, nih bahaya nih, bahaya nih. Bahaya. Oh nih, anak murid udah pantun nih. Asik, pantun. Eh Bang, lu udah berani. Pantun Ya. Pantun banget Bang Dewi. Heeh. Makanya di pojokan. Iya. Ya, ayo orang Betawi malu kalau orang pojokan, Bang. Buset, lagunya tangengin ya. Nantangin, Bang. Iya, nantangin. Coba deh, emang punya tonjokan apa, Tang? Asik. Iya. Iya. Tenang, tenang, tenang. Dah. Dah. Jangan lanjutin. Iya. Sintol badannya kurus. Cakep. Pulangnya ke Pulau Puntang. Iya. Kenapa gua pas ngeluarin jurus lu pada gemeter, Bang? Buset. Aduhnya. Udah, kalau kita mesti pakai baju dia lo aja dia. Ya, Berani kan? Berani. Oke. Kalau pada begitu. Ya, udah. Terus. Muter. Buset. Kudu Bang. Aduh, lu kayaknya mau berantem mau gue Bang, santapan pagi, santapan rohani. Oh, santapan rohani. Iya, kudu. Ya. Lanjut. Udah. Anak muridku bertonjok. Ya gimana, Bang? Anak kami udah kalah kan? Ah, anak muridku kondusif itu. Kondusif. Lah, anak muridku pengen tonjok. Parah ya. Eh Bang, ini baru satu biji yang kalah. Iya. Lu masih punya dua lagi. Mana lagi coba keluarin? Maju toh sini dong. Tuh, nih ini dia jago-jago tak berawit nih Bang. Ini, baca. Lu jangan maju fisik Bang. Asik ya. Nih, ono kancil bukan sembarang kancil. Ono kancil habis Kesasar. Iya. Ini kecil, bukan sembarang kecil. Kecil-kecil gini pakai ayo tujuh pasar. Buset, pasar apa aja bang? Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Buset, itu apa aja? Ada nama-nama hari itu bang ya. Iya, berani kan bang ini? Bocil dia mah. Ya. Kesalahan Pade. Padenya punya Bang Andi. Goreng dari tadi ini tangan sama batang lidi. Batang lidi. Anu, genggen kan itu mah. Sabar, sabar, orang sabar. Anu Allah senang. Iya, sabar. Kalah bukan kalah, kalah. Ayo, lawan, lawan. Kasih ilmu kemudian. Nah, tuh. Nah. Bebe. Ini juga punya tenda becek. Lu ngapain? Gak berame-ame. Gini kan berantem yang bener. Ame-ame. Namanya juga bocah kecil yang pengen main-main Oh baik. iya ya, main ya. Ini dah beda seneng ya. Tadi mah ya. Ada waktunya nih ya. Ayo dah. Ya, seriusin bang ya. Seriusin lah. Udah jangan. Serius serius jangan pokoknya rame. Ada waktunya main berapa tuh? Ya, berapa? Ya, lagi deh. Ya. Parah nih bang. Lagi deh, itu bocah. Dari tadi gue juga ada kondisi lu bocahnya lu. Lah coba, bisa aja coba. Dari tadi. Masih gue lihat lu, masih gue pantau lu. Asik. Masih gua Yang pertama pengen tonjok, yang kedua pengen tonjok, coba yang ketiga pengen diapain nih? Iya itu sisa, ini sisanya gua lagi. Nih, aduh dah nih, gua tunjukin, maju bang. Nah, dia. Nih, nih kayak gini gini. Ayo lu tuh. Punya. Keluarin belum? Keluarin lah. Nih, anak muda boleh pantau ini. Lu punya pantun? Punya, coba. Ayo pakai dulu, taruh lawan pantunnya. Bang, baju hitam celana hitam belinya di pasar malam. Bang, meskipun tampang lu serem, gua lawan sambil merem. Buset, mantap juga deh. Didikan gua nih. Ini kain bukan sembarang kain. Ini kain gua taruh di pundak. Lu jangan main-main berantem sama gua. Gua pukul mati mendadak. Buset, mati mendadak, coy. Coba itu. Coba. Langsung. Nah dulu, ayo langsung. Tolong, ini masih golok goblok, tuh lawan sama gua. Masih golok. Bebe. Ini. Ayo lu, Mata lu kena. ayo lu. Nangis dong. Terasi bang, gua terasi. Ayo lu, jangan Bang, main-main lu, jengkol Bang. gua tadi itu pas sarapan. Udah lagi deh. Buset, lu. Nah, kalau. Mati kan? Itu kalau digigit mati tuh. Tahu tiga-tiganya bentuknya pengen dipukulin. Lah, udah begitu Bang, Bes. Kalau kondusif lu main lu, udah lagi lu. Gua cabut tiga-tiga pengen dipukulin. Jadi gua pengen itu kan tempat kalah. Nah, terus Gua pengennya lu lawan gua. lu lawan gua nih. Nah, iya. Apa nih? Lawan ya nih, Bang? Lawan lah ya. Gua udah mau malu-maluin lu pada ya. Kalian lu pada kalah, gua nggak bakal kalah. Ayo, langsung nih. Oke, siap dah. Oh, pegangin nih gua, Bang. Taruh. Ini Bang, gua pengen warin jurus dulu buat lo. Oh ya, lu pengen ngeluarin jurus? Nah, iya. Coba dah. Udah, itu doang, itu doang. Udah, itu doang. Gua buat tambah merek doang ya dulu. Kalau gua lanjut ntar lu pada nilu ntar. Gitu aja, iya. Udah bang, udah. Diem dah ya. Gua berantem ini lu. Campur gua. Lu berantem beneran lu kena nasi. Campur gua nih. Aduh, Udah. Bang, dia nih golok-golok Ki Omas. Cakep. Setengah besi, setengah emas. Cakep. Lu jangan bikin hati gua panas. Cakep. Ntar gua cincang lu di atas Monas. Buset. Ya. Menang amat. Bang, nih gua juga punya pantun buat lo. Iya. Di atas gonggo di bawah gonggo. Iya. Nah gonggo hitam jadi matiin. Kita jago ketemu jago. Mari kita berantem buat buktiin. Buset, buktiin kita. Jadi. Oke siap, musik. Boleh dah. Aku ambil. Ayo lo. Ayo. Berjalan itu berjalan nggak? Atau pulang? Untung kembali ya. Kita pakai cincin. Bukan yang cincin, bukan cincin ya. Kalau ada apa ada itu tuh. Jadi gimana? Bagaimana? Lu nih, Apa? semua udah pas kalah, termasuk Iya. aku udah kalah sama gua. Nah iya bang, gue masalah berantem gue pada kalah. Iya. Tapi ingat bang, gue masih ada pantun buat lu. Apa? Tukang sate dagangnya malam, pulangnya motor ke Ustadz Kanji. Gue gak mau lihat lu cuma bisa berantem, gue juga mau lihat lu bisa ngaji. Jadi kalau masuk ini sekolah syarat keduanya itu kudu bisa ngaji bang. Nah, kudu bang. Mana murid gua? Orang Betawi, Anak Bang. murid gua mana anak murid gua ini? Anak murid gua. Nih. Tuh, lu ngaji ya, suara besek-besek anu, besek-besek apa namanya yang jelek itu ya. Lu kan ya. Basah.